gera það því að klukkan orðin eitthvað margt það með einhver öðru sumi hverjir allavega Ná, hvað í gangi hér svakaleg þarna bylta hjá Andrija Rasnatovits bankverði og þjóðurinn að hann bara að fá guðspjall fyrir leikaraskapið ekki Nei, hann að fá rauðspjall Það verið að reka Andrija Rasnatovits að velli hér Þetta sjá þetta aftur Þetta Rasnatovits Á, hann þrumar boltanum út á og síðan slæra hann þarna til Jasons Daða og síðan kemur svakalegu leikaraskapi sjáum hann það, slæra hann það, þetta bara hárrétt hjá aðstoðardómaranum en sjáu þið svo þarna leikrana tilburi hjá Rasnatovits Merkovits kasta boltanum með inn á og síðan kemur hann hér reisilega og brýtur á Jasoni Daða og Luka Mirkovits að fá annað guðspjall það verið að reka hann af velli þeir verið að tveimur færi núna síðustu 22 mínúturnar Luka Mirkovits á sjáuði þarna hann alveg brjálaður Luka Mirkovits kolvitlaus og það ágætt að einhver fylgjónum þarna inn í klefa svo hann hreinlega rústingið því sem að þar inn í kolvitlaus hann Luka Mirkovits glórulaust hjá honum Oliver Kristín Viktor Karl hér á Oliver og Höskuldur er hann að snúa sér neða gengur ekki Erfann, hann endar í mörkinu Kristín Steindórsson að koma blikunum yfir hér á áttust og áttundu mínútu Höskuldur gerir vel heldur rónið hann að potar boltanum að nú til Kristín sem að tekur hann með vinstri í blá hotnið hann að niðri Dragojevits sér væntalega boltan seinn og blikarnir eru komnið með markið sem þeir þurftu ein mínúta eftir Kristín Steindós og hér Oliver, Oliver fer niður hann dæmir vítaspinnu Dennis Schurmann að dæma vítaspinnu og þetta getur reynst dýrmætt fyrir blika Ómar Só búinn að láta hann fá boltan það varamaðurinn Zoran Petrović sem að veriðist fara þarna aftan í Oliver Sigurjónsson Bútu Tjernós, hvað gerir Höskuldur gegn Dragojevits, hann öruggur Höskuldur skorar að sjálfsögðu Dragojevits í hitt hornið og blikarnir ja munu halda til Podgorica með tveggjamarka forustu mun það næja þeim þar verða eitthvað laskaðir þetta var þolumæðis verk hjá blikum sem að ég lengi vel í rauninni ógnuði ekki mikið Milos Dragojevits en Andrija Rasnatovits og þeir eru að verða alveg hér snar vitlusir sjáuði þetta á blikar eigi ekki að láta teima sig þetta Damir farði frá og aðrir blikar leifið þeim algjörlega bútu konast mönnum að sjáum þetta þarna líka stuðnismenn baula á þá en þeir eru að reyna hemja þá þarna þeir sem eru í liðstjórninni og að gæslumenn blika hópast hérna inn á völlin en þeir eru fúlir og svektir átta sinna á því að það eru erfitt verið á að koma